Au commencement était la fin, énigme répercutée en nous. はじめに終わりありき、私たちの中で反響する謎。Je suis certain que c'est parfait comme traduction, mais j'aurais beaucoup de mal à vérifier par C'est traduire en japonais, c'est très difficile. Voilà, le français, c'est très difficile. 2. Gamme des entrechocs dans l'utérus des eaux mères. おびただしい衝突が作る音階。母なる水に満たされた子宮の中で。3. Douces formes errantes, vous éparpillez vos reflets. 甘美な形よ、さまよう形よ。お前たちは自身の影を散りばめる。4. Soudain affleurèrent les cimes profondes, les îles de pourpre marine. 深い山の頂が、海の黄色の島々があっという間に浮上する。5. Par l'amour multiplié, certains vertiges favorables. 愛によって繁殖した心地の良いめまいがいくつか。6. Là est apparu deux mots qui jouent souvent un rôle central dans ce que j'ai écrit ces dernières années. L'un, c'est le mot oreille, qui est la synthèse de oreille et œil, bien sûr. Et j'en ai tiré toute une esthétique, je pense, et je suis persuadé, j'essayais d'en persuader les autres, que, comme l'a dit Claudel, l'œil écoute, mais tout autant l'oreille voit. Et que notre synesthésie, notre perception des œuvres d'art se fait par cette syncrasie de l'oreille et de l'œil. Comme en français c'est très faisable, donc je me suis permis de désigner un sixième sens que j'appelle l'oreille et qui a été présenté, cette exposition des grandes technologies, de l'immatériel au Centre Pompidou il y a une dizaine ou une quinzaine d'années. On avait fait tout un ensemble autour de l'oreille. Et puis un autre personnage qui s'appelle Bromo le Rouge, dont je ne m'explique pas vraiment l'origine, mais qui apparaît de temps en temps dans les poèmes, y compris dans les derniers poèmes. 6. Milliards qui touchent l'oreille de Bromo le Rouge, le point aveugle. 石火山村の神美心眼に触れる幾十億のもの、模範。7. Immensité éparpillée dans l'atelier au miroir vierge. 何も映し出したことのない鏡をアトリエに並べる。そこに散りばめられた無限。8. Étoile interne, le cœur s'irrigue et pressent un envol inconnu. 心臓は体内の星、血液を送り、未知の飛翔を予感する。9. Sur la peau de l'espace, le verre s'éloigne et revient à découvert. 緑は遠のき、そして何もまとわずに帰ってくる、戻ってくる。空間の姫の表面で。